Mihem in Pathen dou, mihem douna natoh le khoh poi, ahivanga Pathen douna natoh teng le, achunga phuba hi athoh jou poi ti pa chu kasei nom. Hia chun songpi jang nu le pa te ho, nanop le Pathen dei bol in, nanop le deilou bol in, amavang natu ga nalah thotho ding ti chu kasei nom chu. Na. Israel chaten ipi asei tai le, Pakai Jesu Christa chu khenbeh in, athisan phuba kei le kachate chunga chu hen ati jeh in, Hitler in, kum ijat ham khat che jou nungin Hitler in Israel te apunpun a, ahoikhom a, tha dinga train a alhoh a, achaichaina a, jachat a ni le pon bei a asut lah a, achaichaina a ven. O, amasa laiya cinema tabanga kavet tho lai chun khoh kasa pon. Documentary athah a kalah phat hin tina kasah dan dan. Mol jang lai tah khat, mol ken lai tah khat a dinsah uva, akeng tang uva sut lhah uva. Meithal a akap uva ti chu kili suh ho chu anoi langa, ahing hing doh doh chu ana kap lih um kit hi chu. Ibola ichan geiya gotna chang u ham, ti tunia kan vetsah got hi, ven, sopite ho, movie na nave hen lang, cinema in nave hen lang. Pakai dou ho, Pakai douna chonset tu ho chu hitabang hi alo ve ti pa chu nahen kati got chu. Hoitah in nagel da kati. Tia nave le chun. Anoi a navet ahile, goma um sese mithi ahin. Achaina atam behseh phat na, achunga mol khu JCB in alah, chulai mun a apun a avui den hoitah. Sopite ho, hiti hi atahtah ahi ti kasei doh nom in. Kibol thu ahipoi, athothu film khat aum nai. Hiti thothu pa kana so lai chun kei jong kalungchang katong khapon. Hiti documents nasatah a, kaloipa in Israel gam a kona ahin thot aven. Nakoma kaum laiya, cinema naso so pa chu atah nan tha ding kate tah in thot a. Hiti abol nau tahtah kamu phat in kaka chu. Ibola Hitler hi, mi lungsetna bei keiya mi atha hidem. Hilaiya mi kap ding hoi tuchan geiya ana hing nalai um uvin akiti lheh jeng ve tiu chu. Israel te koma ngaidam athum ve ti chu la. Hitler in kam in eiti jeh a kana kam u hi, bol in eiti jeh a kana bol u hi. Lungset in nei ngaidam ta Israel ho koma ngaidam athum uva ahile, Israel gam a Pathen ana he deu deu ho chun ipi sem tile bo. Nang mo ahipoi. Pakai Jesu kikhetbeh dinga. Khenbeh in, khenbeh in, athisan phuba kei le kachate chunga um nante katiu kaphuba chu, ven, asuhbulhitna dia Pathen in Hitler aman ahiboi, nangho mo ahipoi tiu chu la. Ka inkote ho, hijeh chun Galatia bung 6 na isim nau chun ipi asei em, nangho dohan lhei uvin, Pathen chu nelpeh dan ahipoi, ajeh ipi ham itile mihem in aman atutua ding, vannoi leiset in kavet ahile, sopite ho, mi jousen atuga a ding, Pathen loupina chang hen. Nang jong natuga na-at ding ahi, ken jong katuga ka-at ding, akhuti ahile, tunia kasei nom le kavailhah nom chu, tunia ipi natu am, natuga na-at ding hile nom nasa nadem, ti chu tunia kasei doh nom chu. Nangin ipi natu em, tahsa muchi natu em, lhagao muchi natu em, tahsa muchi natu em, lhagao muchi natu em, natu tu chu na-at ding ahi, Pathen in athu phatthei boh hen. Hia ken tulai a adeh deh hitin kasei jin. Numei ho, nupi ho le nungah ho hin Pathen ahet lou jongle het da tante. Mipa khat le gollhang khat in Pathen ahet lou hi vannoi leiset a thil khoh e ti kasei nom chu. Ibola chu chu kasei ham, numei ho kagel khoh louna ahipoi. Mipa le gollhang hon Pathen ahet ahile numei ho hi Pathen jao jongle molhahna jong Pathen housah thei kati. Hichu la. Tuni la houin nakai lou le nathoh ding. Gindai tiu tak. Kigo jeng chu, ti kithing jeng chu. Lunglut hih jongle kitasa sa hung chu. Alunghan vanga amai a so ngam lou chu, alungchang a so, alunghang chu. Hia chu pasal khat in achapa jeh mai le, apa ve ngen ngong le, apa jong lunghang behseh, ibola nalungthim a najongsan nei ti ham ati. Aseidoh lou pi chu, ibola nalungthim a najongsan nei ti ham. Hijong chu apan ahetdoh lou chu mihing psychology mat athem e kati chu lou. Eiho kile kiman hih ve tu. Eijong inu ipa nei jeh mai le, thidoh suh le phadih ti ni tama tam hi. Kiseikhel nom chu ilunghan behseh teng le thu kiseikhel ahi. Ilungthim ana behseh jong le seikhel kinei chu la. Akhuti lou le nupi khat achapa len pen pa hung thin a-it behseh jengin, kanao, ibola tukah nang nathi ham, nang sangin napa ngap ngap thi le phadih hija, ati. Akoma toupa, tounu chun, ngol hih tang, nangol ngol to, najipa thi le meithai nahi ding, chadang jong nanei talou ding chu me atin, kanao, athi ding nang, nang joh mama nahi kaseikhel ahi, ati. Akiseikhel hi chu. A-it behseh jeng a, nang sanga napa ngap ngap hile, tile koma nun, nameithai ding ta tile, nang joh nei, kanao kaseikhel ahitai, nang joh mama nahi. Ibola ibanga chu seikhel man ham tile, aponat behseh jeng a, achapa chu a-it jeh a chu. Ahinpa chu, akoma mai jeh a chu, aga seikhel kha chu. Ipi jeh, ponat jeh chu la. Oimo thei lou chu. Kathusei nan kasei jing kei in. Taona jong man khel thei kati le einuisat ui. Isopiu Gangte ho team ni ball kipeh ding. Team langkhat a pai aloi ho agavet lai le taona naman uva Pakai jona neipe teitei uvin. Tunia jona neipe le naloupina kaphondoh diu hita taona naman u chu aloipa uvin agaja. Aloi hon eihung vong vo ipe diu hitan taona mang taute tile aloipau chun khongai uvin ken hin mang ing kate nahon nahet him lou diu. Iloi ho jong jona dinga taona man u hin ken hin mang ing kate ta hung ding uva o Pakai. Kaloi hovin jona teitei din taona mang uvin keihon jong kajo nom u ahin. Tunia hi nang nahung kum ngeingei le ikiboi diu ahi, nang hung kikum da ta. Keiho le keiho kathepna uvin hung kibol tauving kate. Hoitah taona man le chite chun ajou e ti chu. Atahba ati ngam ngam hitante kati chu. Tulai Christian taona mang kavet lai le, sopite ho, Pathen jong isuboi u chu. Tam masa MLA election dinga kaloi hon, hung o, Henglep constituency MLA ding jouse koma taona kamang ute tia kanom poi, kei hung pong kate, sum idei ahile adanga hol din taona hol lou de kati. Ibola ong ati uva. Itina jouse koma Pakai, kaisa teitei niti din mi get lang ding ahin. Henglep constituency a kai ding khat bou bou in, get ho koma chu kaisa teitei niti le Pathen boi de kati. Hichu la. Sum idei le kakihol tho thim thim di chu taona hol khoh khoh ngai lou pi. Tuni geiya MLA MDC in a taona sum hol a kajao lou jeh in Pathen kathangvah e. Thangsuo Baite MLA hi kum a chu kaga che chu khatvei. Camp sponsor nabol de, na constituency a camp kabol de kati ahile. Camp bol ding jouse, natang ding jouse ka in van hung u, nakai lou ding ahitai, pi jong pi da tan ta kan dalha. Akum kit a ki hi. Na constituency a camp kibol ding ahin, napan nom ahile pangin kiti ahin, napan nom lou le, tuchung pang thei pong kate, nigel them in. MLA election na kasum sese katai nati le ngai them ta kapot ding ahin. Pakai natohna ding nanek le a, thilbol ding jousen kei ngen, kei ngen nati jin nachunga Pathen lunghang tai, kum tam kit teng le nakheh ding ahi hepa kati. Taona hung mang tei ve tang nakheh ding ta, ta kan dalha ahi. Akum kit a kheh chun hoilang michavai khat hung vah lutna, ama jeh tah tah kakheh ahi ati tiu chu. Ajeh chu ipi ham itile, mihem in atutua ti ahi, Pathen pang louva mihem akiletsah teng ahile achunga Pathen in na atoh chu. Eimite ibola gam le go inei lou ham, nei leu hen mi nei thoh jou lou ding jeh uva Pathen in eineisah lou ahi, Pathen thangvah in um hen. Tua bon gam kinei louva, Delhi a khu gollhang a kisuhto uva ahile kol ho avoh ngam u ahi. Kol ho ati tang, Meitei te tam dan dan hi, Kuki te jouse population toh tumbah ikibah tet diu ahi. Meitei te abang dang pang lou di tomba seh seh. Atahbeh chu, tomba tam dan dan u, khoneo tah khat a khun tomba um teitei ve ta. Amaho tomba toh Kuki te population jat kibang hi a, ahivanga ti lung ahan ahile, kidoupi ding ahi. Nagaland lang lampi tu tan a, Jiribam lampi tu tan a, Mizoram a kon a neh kihol le kichai katiu chu Churachandpur ho khun. Nangho di kagel kit lou ahi. Kinasa chu. Ahile kagel ahile sopite ho, hitabang nam mite hijeh uva chu, Pathen in phatthei kiboh in lang le alou le kei ipi hepha pouvinte ti chu. Khatvei, kakholui lang uva kona, kaloipa toh Lamka langa dinga kahung suh hon ahile, Pathen thusei a kavah masang chu. Kahung suh hon ahile, koi group ham kahe, thingnoi mi ho group khat toh kakitoh chu. Kahung suh hon ahile, kahe mi khat kahung suh hon a, kei ma, lampa lang na ta. Kei jong kakei hon a lampa lang na ta. Kei ma tam ti pha na, ti pha na, mi hi tam te ta, kaloipa ka, kaloipa le, ka ta pi hon ta, ti pi hon. Ana bei nai lou, ka pi. Ka ti mi ta lou, ka be ka ta, ka ro ko ka pai. Mana lo ta. Ko ko pa ta ta ta. Sohbu apa sanga ta lampan lang ka ngat hon a ka din hon le. Akijot chai nung ba jong um nalai khan cha ka din din jing hon le. Sot behseh ta, keini la kiding ding jing. Chomkhat jou a upa khat in ahin chang pon tin. Boi lai ta chu lampan lang a ipi na vet hon ham o. Hepa ham tam hi o na lhu a kap pah diu hi. Ka lunghang ahi chu ka. Ka din sot behseh jing hon a ka ti suan a Hingjang Hotel a cha kana don hon ahile. Amaho hi Ponlin a emergency a ka ti uva. Ponlin a ka pha uva, athil uva chan toh chai uva hung kile uva ahile. Ka din sot behseh hon a ka cha don na kin le del pha kit u hi. Bang lang ngat kit di chu ka gel ta chu. Hotel an pha suh masanga hi, hilai hotel ahile, hilai ka gina chan vel khu apha khu, jukham khat ti to chu. A squad pa ve. Lampan lang ngatang. Jukham pa chu mi ima ta hello chu ngal lou. Ngatang lampan lang, na lhu ka kap pah ding ama ta ahile. Ama nung ave lai le thingnoi mi het pha chu an kicha di dia. Nga nge, nga nge, Kukiland mu na di hi phot le. Chinia chu jukham ho apanna umna kan het doh chu. Alim khat in akisei le kithoh teitei di chu. Akham pa na sei dia chu thoh lou hi. Nga nge, nga nge, Kukiland mu na di phot le. Mi khat ati tai le hung kihei kit. Khat ati tai le hung kihei kit, akihei hei le. Kihei hei ta ngo te le kihei dang e, Kukiland mu na di phot. Asei jouse chu Kukiland toh me me in chu. Cha tong su jouse chu ka vet ahile me tet tu din tin ka loipa chu cha ka don non a chu cha cha hung kidon ngam talou. Kisu pai pai diu ham ka ti ahile hotel a chun ahung kit uve. Sai su ta chan sung ta. Ijat ong, ijat jat sei ngai dam, nin sim min ang nin pe ing ta. Kei chu la kati kithing jing. Keiho ana ti tauving ta ka kipat le. Keiho ti masanga koima tilou di chu sepai ong le report um le. Na ti diu chu ti le kiti ngam kit talou. Hiai ka gel ahile, sopite ho. Kukiland chu mu jong leu hen Prime Minister kichuai kitha gam diu jeh uva Pathen in eipeh lou chu. Na. Tua jong ken kasei chu, eimite custom neite hiuvin tun jong, Kipgen Phungpi kitia upa kidon louva president ding. Ating khat aneo lang penpen president a kitung kiti chu, gaosap ichan nau chu ho jeh chu. Haokip Phungpi, Kipgen Phungpi, Phungpi kiloikhom nei kimai le, ching le mol le mi upa chun, chairman apoh di chu. Hiche ho kidan louva, aneo lang penpen khat ahaosat jeh a, ati jeng lou chu, sum ahao jeh a president a kitung hi chu kati. Chu ho gaosap achan lou le koi chang di. Kei Pu PS koma appeal kabol chu. Tun jong kavet ahile, Kuki Inpi tilin, Kuki Inpi I upa Guite pa hin atiuvin, Guite pan president atu lou vai le vangphatna chang pou te kati pi chu. Na. Guite ho aching tam khula. Churachandpur a Langkhanpao Guite pa khu, hichepa khun Inpi president atu ahile, India government toh kihou thei, koi toh jong le kihou thei di chu lekha them hi chu. Atua Inpi president, aneo lang lang in president atua, atam lang lang a kikai uva, asei hat lang lang a kikai uva. Tia hi, Kuki a kapen hi kakisih chu. Tha khel thei le Nepali jo kati ka. Hichu la, Nepal mi chu la mo. Na. Eiho alen nei jong kihilou. President di kilhen jong le kiboi ta. Khuti jeh a chu, Kukiland mu jong leu hen. Itu gao i at kit diu, i kitha tu kit diu. President election teng le, muntina bomb pu ding. Bomb pu na lang chu i kichat diu be le phadia thingkeh choi uva bomb pu na lang i del kit diu. Tuchung police len maiya mi thum athi a chu, songset lah vang kajao pon, avela in kapang e. Ibola asep lah kajao lam tile Kipgen kahi jeh chu. Kipgen hoi lungthim thim ve ta kati. Ahile, meithal ahin le, koi kichatna la la kahou uva kanai deu deu jeng u ahi. Achaina chu police len bang khu thei le, abang panga kabe a kaho hita chu. Lai achunga thal ding anoi a ken. Hoi, hoi. Ichunga thal ding anoi a kiho chu angol kihilou le iti kiti ham o. Ima jouse a jukham hoi panna na um kit chu kati. Sunga sea pang sese chu jukham hiu chu. Alo a pang ho jong jukham hiu chu. I sopiu jo ho khat sung lo a pang tin ahung ngai le asep ho hung jam min tin. Ibola na jam u? Na jam lou na diuva na seng ham na diuva ju kadon sa hilou. Na ju don ipi a na ja got ham ta hung hang hi. Na ju don ipi a na ja got ham sung sep ngam lou a na jam. Hangsan ta kadel lut, kadel lut uva, ase ho chu kavet a, mi umchan ho chu kavet, kavet, kavet a, ahile achai chaina iti cham. Kamasanga mi thum tah hung kijam chu, koi kichat lou mala la kahung jam pan ti. Kajam ngal ngal phat a min ding u hung tapouvin te teng na kajam tei tei jeng ahi. Mi kijam pan ta chu. Kajam teitei uva ahile Lamka lhanmol langa kajam doh tai. Lamka lhanmol le police station chu kikah dan dan chu lai le kot lin chan ho hing dih chat dih chu. Ahivanga police len langa chu meithal in teng ngan tile lhanmol lang pem ho chu kaga pun kit u chu. Ibola kakun u tam tile kakichat ngal ngal phat uva. Nangin ipi natu em, natu tu chu nat ding ahi. Sopite ho, Kuki chate jong itu gao i at u ahi masanga, Milong ho inoise uva ipu ipa teuvin. Eiho khat ikivui uva ahile Milong asoh ahing san khat toh ana vui ta jeh uva tua hi politics a jong Milong ho iphah lou ta chu itoh gao inei u chu la. Nahet tauve. Tua jong ihamdoh siu le, 13 September Kuki Black Day iti ti vang uva, amaho ibolnau phatah sei uva ahile iham jou lou diu chu. Tui thei asem uva, atoh ahim behseh le, Milong pa kengkoh a atamol chu. Hichu tin sei le hoilang isuh diu, ihamdoh poupou le, 13 September Kukite thi iti vang uva. Amaho a asei nailou jeh uva iphat u ahi, het jong ahet lou hi maithei chu. Kati a kahetsah ngam ding tam kati tai. Mi min a tu ga at hi, ibola Kuki chate kikhangtou thei mong mong lou hitam. Kare kasei khel le Thadou chate. Demmang venga Kuki chate kati le kikhen khen a pa Demmang in. Thangboi, nang hi, nahin sot lou lou nadi kisei hitam. Ipi ham hung hepa kati le. Itia Kuki cha ni an Thadou hilou chu me chani. Hepa te ho tate lang hon he na en te ngap lou va. Aya, ami lang kin Kuki ti jeh uva chu Kuki kati chu hepa kati le kajolpa lunghang a. Kajol nanop le seita. Kuki ti jeh uva ti tiu chu seita, seita. Ama president ahi mana sei chu me. Kuki hi a kitoh lou sanga, Thadou hi a kitoh lou sanga, jong e hi le tave tau hin. Kajolpa chu lunghang hi chu. Na. Thadou chate ham, Kuki chate ham, kahe tapoi, san thei thei in na kisan tauvin. Hiti sesa chu kitomo te jeh a chu i tu gau i at u ahi kati. Na. Eiho jong ipu ipa te hon achonkhel uvin, mi kihengkou tui thei suhmolna in namang uvin tua hin politics a lekha them jong i um mo pouve. Lekha them jong atam mai tam uve, IAS, IPS atam mai tam uve, ibola politics a iten amaho ipao lou ham iti ahile, pap poi hi jeh uva Pathen in politics tua aching apao, aching athem ho kam asuhmol a, ahelou lou ho apaodoh sah chu. Tin sei leng kathina kham kan kiseidoh kit mai thei. Atah uva chu la. Politics a i lut diu ahile, officer ho, lekha them ho kipan tah tah mo, amahon ahet diu chu la lampi. Ibola amaho kipan louva, ahilou sese kipat uva, Thadou le Kuki isei boi lha jeng u hitam. Khat pan hoitah in sei le Thadou ihiuvin hiche khang a chu hiti, hiti, hitin, hiti Thadou pa kona chu khuti, khuti anti le khat pan, Thadou chu ja hi dong a hi khuti khatin Kuki khuti khat anti le. Kei kalhuh vai ta chu, Thadou pan asei le Thadou langa kakai. Kuki pan asei kit le di kasa hi langa kakai kit. Thadou pan ale sei le hi langa kakai. Hita kakitol lele na kalungvai lha ta chu. Ibola hitiu ham, pap poi hiuve, Pathen a thu phattheiboh hen. I tu gau i at u chu la. Israel chate a sanga eiho tu hi anepna lai jeh in Pathen kathangvah in ahi. Israel te vang, mihem chung hilouva Pathen chunga ana lhase kha uva. O, tharin lang a thisan chu kei le kachate ho chunga chu tahen, ati jeh hi. O, akeng changa kisut la mol chunga kikoi a steng gana kithe a, anoi langa hung kilih suh ho athi lou lou pi sora kikap kit chu. Ven, avuina ding jong umlou phat na, mol le mol alang to to a JCB in lei akhut a vui ipi jeh ham, chonset ga hi, nangho dohan lhei uvin, Pathen chu nilpeh dan hipoi, ajeh ijeh em itile mihem in aman atu to a de Pathen a thu phattheiboh hen. Vannoi leiset in kavet lai le sopite ho, atu ga at teng le kipah loi aum in, atu ga at teng le genthei loi um chu. Ven, atu ga at la a, ana nasa loi chu, inam sung uva dinga, o, ana um a chu, ama chu koi ham iti ahile, amin jong kahe tapon, BA pass masa loi ana hi chu na. Achapa BA pass masa loi ana hi, ati lai chu Manipur state a, ahilou ahile Assam state a, certificate ana kihom pon New Delhi a ga kila u hi, tulai tabanga thang lou hi. Achapa BA hung pass kit phat na, certificate la dinga Delhi a ahin kou uva ahile, achapan apan atem kha lou chu. Achang sea chele apa thangtom behseh jeng a, thinglhangpa pheichom a kichen a, thinglhangpa sakhaopi toh tenggol khat toh Delhi tolpi adel lut chu. Ipu ipa teu hi maimai lou pi a. Tua kakhangtou ve, kakhangtou ve tiu hi, ijou isei u hi, mi umchan ilah uva kakhangtou ve tiu chu. Akhangtou chu ipu ipa te chu la, thi kil khat cha jao louva ina sah thei u chu. Langvai jong te louva ina sah u chu la. Tua eiho kakhangtou ve tiuva, ina sah ding le, mi semsa ajao lou le ihi thei lou chu akhangtou ipu in asuh kha ni ve. Kathangtou ma chu kati chu ho kasei tin. Ipu ipa teuvin Paite kisah thei a. Na. Dop kisah thei a. Thi kil jao louva, mi thilsem jao louva, in sa thei a ana teng thei uva. Mi kong jao louva, bong ana sui uva, bu ana ne thei uva. Hilou ham. Tua kakhangtou ve tiuva, eiho product khat cha umlou pi chu. Pasal khat in kaben sem hi a design hoi nasa am. Kasa nai sa hi. Ibola ong hibanga, ilhu kisenga kibola, nalhu nasena nabol eipon. Min, hilai tah bu tong nading jong machine um che, nati le kicha. Mi semsa nakhosa hin, nang lhu a pat a peng le hoi kasa din, mi lhu a pat a peng jin hoi kasa hi. Ata, ata chu la. Ahivanga kei mistri kahi lou pi chu. Khempong toh thihkil kasuhtoh a, ramtal pang louva, horai pang louva, bench kasem le nikhat a ni kajo ahi. Gym kana lah lou kakisih chu. Ramtal nom lou. Lin kasah sah chu, gym a kake. Bench kasem ni, ni khat a ni kajo. Hapta khat vang phat a pang na. A guarantee jong sao lou chu kati. Hapta khat jou a ka in uva khanglai meeting um in tin khanglai kihouna. Ka bench sem a tu khat a chu mi li li tou a. Mi li li tou uva ahile ol ol a hung on a, ei, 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 ti. Jachat um dan dan chu sei ding dei. Ei, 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 oho, ati uva. Akhel khel chu bench lupna kiti hi sem talou ding, mi semsa kitoh ding kati ta. Kei kasem ahile hapta khat, hapta seh le khel ngai jeh a chu. Sem talou ding kati. Tulai a nupi upa nungah gollhang hon lupna jong nal tah tah sem ding tiu. Lupna anal a sem ngai poi, adet le kichai hi. Mi mu lou ding, na room sunga kon, na lupna itobang ham tah hung vet ding ahilou a. Sem hoi ding chu lupna hilou pi chu, lupna chu letsah ding, detsah ding kichai. Ahoi ding chu bench ho, common room a um ding ho suhhoi ding chu. Kei chepi ajat ajat chu um hi. Kagel a ji kanei teng le mi bol kha lou bol dam. Agamlhat behseh a gari a kipui jongle khopam a kinga khol soh kei a, khopam a pat a rickshaw 100 val lah a rickshaw a hung kitol lut ding ham kati. Thupi tho ding chu. Mounu le mopa touna chu pat jeng a ga jep a na. Ti jongle light ba lam dap da ga bol ding chu. Hutile vannoi a kithang ve. In in pui lhung phat le, in a pat a houin chan puina dia te thera gari hoi tal. A driver pa masa ding. Na, a driver pa nukhah ding. Atou ho masa ding. Kaneo lai uva thu kei thu eidoh chu. Ahepa anung langa tou ipi gari ham ti kahe lou chu kati. An seu le thela gari he ti le di chu. Ama langa pat a kihe lou chu, anung langa pat a kihe chu ta. Ahepa anukhah penpen a panga ton le. Kana het lou hi kangol dan dan. Kasei nom chu ipi ham itile sopite ho, ikhantou nau jong kavet le mi a copy hat a khangtou hi ve ti pa chu kasei nom chu. Na, ahivanga ibola ichan chu ison tai le, Israel chate le Pathen chunga ana soset jiuvin melse ten athi tauve, Kuki chate hile, Pathen douna jong ichonse uvin, mihem douna jong ichonse uve ti pa chu kasei nom chu. Nangin ipi natu em, natu tu chu nat ding ahi, sopite ho, kan sao sei talou ding. Kana sei ana ngai kha um tau le ga vel sing katin, khatvei Churachandpur a bazar lai tah khu kache ahile, Churachandpur bazar lai tah khu in song song thum a kisa khat um intin. Kavet ahile a in chu hoi val val in, kadalhah got ahile kalungthim lang khat chun, gatin lang galut in ti khat hi kalunga um chu. Chu hebon kei kalou ta kati pai pai got le, kalungthim anop thei mong mong lou phat na kaga chop lut ahi. Insunga kaga lut nai le, in neinu chu in ning langa ana touva, bangsah langa ana ngan a, akha ana kikhasot a, akha ana kidop tho a, lungdong tah um chu la. Kalung adong le jengin. A in neinu lungdon dan chu kavet a, insunga thil um kavet ahile lungdon na di chi lou chu. A chair jouse, a long bench jouse chu kavet ahile, sofa seat kithap soh kei chu, sofa seat. Sofa seat iti teng le, amo nem ho hilou. Spring um. Itouva ahile, kimo ngah lou, kihot ho khu kasei hi. Kaga tou le kihot in tina kingah phat na kaga kithah ho kit. Kei jong hi mi khel loi kahi. Abana chu kavet ahile, TV jong ni tah um e, ahon na khat jong kikoi jou lou, amahon ni akoi u hi. TV jong loi tah kagel ahile, kinahna bulpi chu. Khat in remote choi in tin kha abul a pang in tin. Sim ve ta. Hilanga choi in chu. Hung doh lai ta kavet ding ahi chu. Ale kei vet nom lha ta le. Alou le nang ve na vet ta chun ken chom han ga veng kati chu. Kinahna hi bou chu TV jong hi. Apan la vet nom, achapa gollhang pan football avet nom, anu le achanu in serial avet nom, achaten Chhota Bheem avet nom. a TV la khat seh seh. Nilhah seh a kikinana jeng chu. I thingnoi mi lamkai ho khat koma ka che ahile, taona mang dinga eikou chu, ka luna pat chu tabim ka chuti vet vet jeng chu, ka lunghang a ka vet ahile neopen remote hin, remote hin choi te ngai lou chu ka vet nom. Hin choi dak te. Ni ja salam. In pe anu koma, nu, nu, remote ila pe. Pe anu koma na kipin kit. Ta football ka ga me da lunglhai sela ka. Maicham ka sem phat na apa koma, nam lamkai khat lom lom hi ahi banga na kija a, na chapa thu thu a insunga na khosa hi dih ka sa e. Nang vet nom na vetsah ding, Pathen thu na vetsah ding, kah lah lah le pung khat pung ni na vetsah le khoh pon, phat jouse a na chapa dei dei na vet hi nam lamkai din na fit poi ka ti. Ka che kit a vang chu aman ana choi ti. Ka nuija thim chu. Ka tou tou le achapa chu hung lhai a. 1000 an cha, hi o papa, remote ka choi jui te hi. Nang mi hil jeh a ka che a remote ka choi talou hi papa, ka kipa behseh a ti cha na don u ta 1000 hung pe hi. Angai e boi, ngai e ka ti le, papa, amasa a, kei vet nom ka vetsah chu mi ngaidam pon ti chu. Ka ngaidam e, ka ngaidam e, hin tun ve tang ka ti le, tun vang nang nop nop ve tau. Ti phat a remote chu ka pe a, ama vet nom ka vetpi kit chu. Ama vet nom kan vetpi le, chu ta bim ho. Pathen panglou ho, hatna ho pu vetsah vai a, tulai a, ei pa vale ding ka tin ka phone a khun ka koi in. Chu tabim sanga hat jo koi ham. Chapang Jesu. Na. Pokemon sanga hat jo koi ham Jesu. Na. Barbie sanga hoi jo koi ham Jesu. Jesu bou huhhingpu ti asa khu ka dei behseh jeng a kan kila. Hichu la. Jesu hi thil jouse bol thei ahi. Ahile, in neinu chu lungdong lheh jengin, einu chu ka vet ahile la hoi lheh jengin, kei jong ka lungdong behseh e nu, tu jingkah ipi me na kihou uvam kati le sa me ati nalai e. Kei dal me hon me pa bon kipa sa me me nu kipah lou chu la. Ka toh da Bible College a kikoi le chinu hi thin te kati. Sa me a kipah lou chu. Bible College kium lai a chu South India bu chu achang jong me cha ti ti ve. Ready to eat food ati u chu koi chu. Achang a let a lim thei. Bel a tobang khat a hon ve tang. Bel khat ahon uvin tin, mi khat ahung be e, anchang kilhah be lou, tui khon khat kisun be. Asun be le hung pom. Mi ni le khon mi asun be le hung pom kit. Tui be le pom tete e. Ahon chai chai le, mei panga ho hei um lou chu. Thi vang ho khat a khu, anchang sese asun lai le, atui va va a, avat kang le kinei in ahi. Thum vei jun thah le kichai. Ka lungthim a chu, bu ineh lou le kithei lou chu einoi. Achai chai na ka neh neh le ima pan lou phat na, ata joh ka kila ahi. Ata joh kiva joh chu. Aji jang um hi abu chu. Ahile Bible College a chu chu hin kine hi chu, chu chu kine sah le, lai a ka tu kha nu chu thin te kati. Jai Bible jil ho mo den hi vin, abu neh jong ne nga pu vin ati kati. Tilang tin seidan kati. Ahile chai chai na he nu, na lungdon toh na lom lom e, ibola nei ti lungdon ham kati le. Ka nao, hela kan he kha pon ka in a na hung lut in, koi nei la chu ho kisan chu ni doh ham. He nu nei het lou ding hi kei hi Evangelist G Thangboi ati pau chu kahin. Pakai jal a thusei a sei le vale kahin. Na in kamu le hung lut ding kalungthim a um jeh a kahung lut ahi kati. Kanao, chutia Pakai natong nei le kahin kho thusim in sei tang kati. Chapa pasal nga kanei in, anga va number 4 anei uvin. Apa ahilou le kei khat penpen in kanga lou vai le in van mang mang jing chia kakipah thei lou e ati chu. Chapa nga anei, anga va number 4 anei. Number 4 nehna dinga chu insunga von ho aguh uva, ajuh uva, aneh neh jing u chu. Ahile kei jong kasei kit tan ahile he nu, ipi mong mong nabol uva hibang building in nasah uva hibang sia nahou ham kati ahile amit lian kiti ta chu. Ka nao, kei Moreh langa kache a, number 4 kan pu a ka pauvin Churachandpur le Imphal la ajoh a. Kei Moreh langa kache a, apu a kapan a ka pauvin hilanga ajoh a. Kakithoto ten hon a, number 4 a chi building in kasah doh na, mei le lam jouse number 4 a katoh na hin. Ipi ba kisei ding ham, kei sei masangan kisei ta chu. Tua ka chate sese number 4 a nei hi katu ga hon ka ar hon ahitai ti ta chu. Ne, ne. Kani ha tu in tu tang nang jong na chate sesen an neh ding. Numei nu gei gei in an neh ding. Boi kong som mo na tin ha. Na kong som in kati chu ka hop ta ta ta. Na chapa na gave le room sung langa. Ipi ham amat jong ahet lou. Iti em chule, kani sese ka pon tin ka thum ka li ana ka le. Tua la tu hi kani hi a, ti ding chule ka thum ka li ana ka di hi. O ka de, mi na sei sei lai chun kani kana bon lou hita le. Hung kap kit ve. Tu phat lai ta hi, ipi na tu ham. Leiset hausatna dei a, thilse le thilpha jong khen lou a na topa hi, ajou le aga nan lo toto de kati chu. Ka gel in ahi ka inkote ho. Hin sei tang kati, Moreh langa kati in khat a ka gati ahile, in neipa hin kap kap jing, ka sermon hi angai a kap kap jing, kap kap jing, achaina taona ka man di phat uva, einkho thusim ahin sei ta chu. Lamkai pu, news a ka hinkho thusim na na ja kham, itobang chu itam kati ahin sei ta chu. Kei hi Pathen in sepai na pansah in, government sepai a. Ka sepai panpi tamtah. Thingnoi mi ho toh ka kikap to nauva ana thi tan ti lah chun Pathen in kei eina vengbit e kha. Ani na a, ka sepai panpi tamtah pension nga jou louvin dam louvin athi tai mi. Kei kahile, ka pension sum kan kipodoh in damsel in pension pumin kahung doh in, ahinla, hitan geiya Pathen in eiphattheibohna pa chu kasil in insah jou ding kati in, kei Moreh mi kahin, Moreh a number 4 kala son in, sepai kahi jeh chun, katahsa chunga in kakan beh in, Lamka, Imphal to Lamka, Imphal to Churachandpur la, Moreh a pat a Imphal, Moreh a pat a Churachandpur la supply kana bol e ti chu. Khatvei katina in katahsa chunga number 4 kakan beh hin, eite got phat uvin ka I card show kabol ahile, holder pension kahi jeh chun eija behseh uvin salam eibol uvin che tan eiti uve ti chu. Ani vei kakona nung tichun kagalkai in thum vei, li vei kan podoh ahile. Sum atam te, atam te jeng tan. Mistri ho kakouvin, in iti sah dem, asong thum hi ding, hilai room khat hi ding, lai room khat hi, lai AC room ding, lai cooler koi ding, iti ding, khat hi ding tia. Estimate jouse kajih chai uva. Tu chung hi, kache kit ding katin kahung lhun lhun le insah ipat diu ahitai ta. Number 4 chu katahsa dimset a kakikan beh ahile tuni chun kamounu in. He gang tuni che da jeng tan thu akhoi ati ti. Ahile tilai tah chun, kei sepai kahin khoh ponte, kati le he gang, sepai lom poi thu khoh teng le che da jeng nei tin, kei sepai holder pension kahin ka I card vetsah leng salam eibol diu ahitai katin kahung tai. Kamal teni a kakan beh in, ka oipo kakan beh in, kadah teni a kakan beh in, coat kakikah in kahung ahile, tuni chu thu ana khoh in che gei bol go tauvin ahile, kei jong ka holder I card chu kasah doh ahile, he pa, nopmo sah in tuni hi, uniform lhingset a hung ho tilou, aboncha check na nabol diu ahi ti order, center langa pat a hung jin tuni nopmo sah lou ding check kan bol diu ahi tin, aga khoi ahile ka number 4 pu toh khoi kha pai jeng e ti. Ka oi lang a khoi le khoi kha in, ka mal a khoi le khoi kha phat in, ka pum chang in eisut lha uvin lim eikap tauve ti chu, ka jachat dan, ka jachat dan, achai chai nan, center jail eilhut tauvin. Number 4, ka pona maimai, sum le pai maimai hilouva. Ka pension a paisa kan podoh sese toh eilhat na diuvin ka inkoten apetai kei uvin. Number 4 ka kiveina sum tong o tilou, ka pension sum ka kipodoh jong khatcha um talouvin tua hi bi in noiya ka chen e ti. Atu ga a di chu. Ven, Pathen in phattheibohna, pension sum an kipodoh sese chu mangcha jongle, neh vang ngol pouvin tin nomsahna kham hijongle Pathen in ahinna kham ding ape chu la. Hiti chu asit a. O, Pathen dei le deilou umlouva haosa teitei le som ahile, incha jong kisah jou louva, incha jong kisah jou louva umta. Hitia pa jong hin, ipi agel ham tile, atu achate nomsa sah teitei ding, nomsa sah teitei ding, thilpha mo teitei ding ati ahile, ven, atu ga ana na thilpha lou ga, atu gon pha na tu, atu ga ana pha na tu. Ama seh seh um thei lou, atu achate genthei a, sepai a pension chana pangpang thing loi a cheng ta tu. Cheng ta le. Hia ti Bible in kisem tai le, nangho toh an lei din Pathen chu nilpeh dan ahipoi, ajeh chu mihem aman atutu a jeh chu Pathen thu man ahipoi. Ama pang chun number 4, ama nu pang chun number 4 a ahao na. Ama Moreh langa number 4 pa tia, ajipa, Lamka le phai a ahao a, achai chai na. Hiti man hoa chu building asah hon a, sum le pai akhol hon a, achai chai na, achate nga sese na neh hon a ven, ken amanu koma chu kasei chu, He nu, lhagao vision a kavet lai, na building in kei lang an ju ni, nom mo vang sei in kati chu. Ibola na building in kei lang an ju ni kati ham tile, anu le apa thi teng le achate, anu number 4 neng in sin ahi jeh ahi, number 4 man ding mu jou lou teng le, a in u man lhom tah khat a an tun diu. Mi pha hon an kitoh diu chu. Ne ta ve. Hia chu ken town sunga thu kasei phat le challenge kabol chu la, O mi hausa ho, na in uvin kei lang an jon bouve, nom mo sei uvin kati. Na. Songpi jang a um nu le pa, gol le pai, u le nao te, ipi natu am, kani natu le kani na at ding ahi. Havai natu le havai na at ding ahi. Thilpha nabol le thilpha na at ding ahi. Aphalou nabol le aphalou na at ding ahi. Tunin hoiten gel tan kati. Hitin hin seitang kati, Bible sunga David lengpa hin atu ga a nia chu acho a-op achup chu, ibola a-op achup ham? Aban bana Pathen in galjona anpe tou, anpe tou phat le asepai pa, lamkai pa Joab koma, chen lang, thinglhang a panin, galsat thei mihing mong mong ijat ikanei am, ijat ikanei am, kha aban banin hin simsuh tan, asepai lamkai pa ana lhagao mi chu, He pu, sim khoh khoh ngai ding ham, sim in lang asang alang in nei jongle chun abona nanga hin, sim hijongle chun abona nanga hi thotho ve, Pathen douna chonset bol hih beh nati chu. Lengpa kahi. Chen. Gabol in kati le gabol tan. Joab jong thinglhang a pat a chia aban ban cha. Asepai nei jat chu an sim, an sim, an sim ahile achaina taona hung lhun ahi. Pathen alunghang tai. Khoi da hon, oh. Hin sei tho tange. Off in bol ing ta, oh, thao ne ong hat behseh. Ahile kilai ta ti ti tam. David chunga hin Pathen alunghang tai, ti phat ahi. Pathen mipa koma chu David in, Pathen mipa koma thung lua David koma sei dia lhung ta chu. David in kalung atoh tapoi, kei dounan thil abol tai. Mihem kape jat jat chu ama simto khoh khoh ngai am, akiletsah dia ti thil abol jeh in kadei tapoi. Hijeh chun David koma chen lang thil thum akilhen deh um e. Thil thum akilhen deh um e. Khatna, kum 3, gamsunga kel alhah ding adei am. Chonset ga ta chu atu ga at ding ta. Kum 3 sung gamsunga kel lha a, mite koma neh hol a titi jing ding adei am khat. Anina a, lha thum sung, galte masanga jam le le nom am, thum, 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 thum ngen sin chu. Athumna a, ni thum sung, natna hise alam de diam. Chiteng chu, chiteng thum chu kilhen tan ve. Hiteng thum chu alhen gon ahile, David dingin lhen ding khat cha umpoi. Alhen gon jouse chu kana ngen, kana ngen, kana ngen chu adih chu ipi ham. Pathen lunglhai louna atuga ading phat a kana ngen, kana ngen hi chu. Pathen lunglhai louna itu kha ti ngai le, agai lou ti ngai le, kana ngen, kana ngen, kana ngen, lungdon na ngen ahi sopite ho. Ibola na insunga lungdon lungjin hahsatna kikhai lou ham? Vahmang lou keiya, natna hahsatna lungdon lungjin na najui ham? Pathen panglouva nakhosa nachonset ga naloi mai thei chu. Ahile chuphat in David jong akigel tan, akingaito tan, Vo Pakai, nang panglouva mi kasimsai, kana bolkhel tai, lungset in nei ngaidam in, amavang katel dinga thil thum neipeh tel lou thei kahipon, kum thum sung kel lha ding tel jongleng mi noiya katao teitei ngai ding ahin. Lha thum sung galte masanga jam lele ding tel jongleng mi noiya kakun thotho ding. Pakai, mihemte maiya kun pong kati, nang masang joh kakun ding ahi. Ni thum sung natna hise lansah in lang nang noiya kun tang kati ta, Pathen a kipelut chu. Ni thum sung natna hoise hung lan phat a, inlhangte cha hung thi hung kap. Akava adel vai le insate hung thi kap kit. Gamsunga chapang khoilou thi a, ka le ma athong jeju phat a hi David hi chonse kisa behseh a. O Pakai, ibola kei chonse jeh a chapang khoilou ho natha ham Pakai? Lungset in amaho ngaidam in lang. Hitiho thisan phuba hi kei le ka inkote chunga chun lang, ka inkote toh kei neithat gam tauvin Pakai. Kei bolkhel ibola ka gamsunga khoilou ho chunga natuhsah ham? Katuga chu kei chunga nakoi tan Pakai ti phat a, Pathen in ama lom lom akipelha a, amaho natna hi nasuhhang tang lou ding ahile, van hinna lekhabu a kamin noimang tan ti geiya, Pakai koma akipelha phat in Pathen in gamsunga natna chu asutang tai, Pathen loupina chang. David in atohga alon in nom asapoi. Songpi janga um nu le pa, gol le pai, u le naote ho, thil phalou nabol ahile, nabol lai chun che, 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 che jeng thei dan ati, amavang natuga nanlo teng le na-opna chuma nakah ding, chini teng le semphat thei taponte, Pathen a thu phat thei bou hen. Hijeh chun Bible uvin, naodoh han lhei uvin, Pathen chu nelpeh dan ahipoi. Ajeh ijeh em itile mihem in aman atutu at ding ahi. Natutu nati din, tunia natu hi na-at teng le nalung alhai nadem? Tunia nathilbol aga hi nalo ding hile nalung alhai nadem, ka inkote ho? Ngaito te kati chu. Hijeh chun kei te thuchen ipi sei em, mi tangkha dinga song nalih ahile, hung kile lih kit dinga nang nasukha ding ahi. Chuchu ipi vetsam tile, mi setna ding nabol ahile nachunga setna hung lhung ding tina ahi chu. Ka inkote ho. Akhuti ahile, mi jouse chunga thilpha bol u ti, adeh in eima insung mi tahsan ho chunga bol diu ti. Mi chunga thilpha nabol patna dingin amasan nang naphat angai e, Pathen a thu phat thei bou hen. Kho le venga thilpha nabolna dingin na insunga naphat angai e. Gamdanga thilpha nabolna dingin nakhosunga naphat angai e. Khat sei beng katin ngatang kati, atuga louva, Pakai masanga kap chu koi ham tile Samson hi chu. Samson hi Nazir, Nazir ti tile Pathen a kona kijil tina ahi. Ahat dan dan, Samson hatna Bible in a record ho hi kavet tile kalungdon atam atam thu ka inkote. Khatna a, khopi kelkot ahon akha diu le pasal sagi in ahon uva, pasal sagi in akha u chu, alangkhat sese pasal sagi in ahon akha, alangkhat sese sagi in ahon akha chu. Ania adop a khomol langa adop mang kei hi. Lom lom. Nasa tho chu. Kei naopa jong hi ahat in, ajeh chu kapu hin ahat chu. Touthang lah a momong mi hat pa tiu chu kei pu nahi chu. Bijang a kiphaosah ten momong mi hat pa tupa kahi kati le, Bijang hon apu thilbol khel Thangboi chunga tan ding tin ivoh lo ding chu. Ajeh chu, kapu chu Bijang a chu chia, acha kagu ji chu, acha man a achan ke, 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 tai le, in nei ten, hei, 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 tia lai sa van ho vai le, kapu pa chun acha chu kiman a. Kei kai bou chu, koi nahi sa ham. Ting le in nei te nung lut a, ama acha chu an kichoi ji chu. Ajeh chu, mong mong hi ahile, akikhoh ahile jing le kine kha ding ahi tiu chu. Ka pu pa khoh dan khat. Akhoh dan ani na a, Hingjang a khu bus a kham a, akingah teng le, na gari number ka mel te hin, ka kisil ding hin, ni na nga diu heta. Asunga tou sese in ka pu mong kisil anga u hi. Ati ngei ngei le, Hingjang khu anung jot thei lou ding chu. Hingjang jot lou a phai ti ji um lou chu la. Hitia chu, mi jousen, as, ati. Driver chat le ne te le, mong mong koma nang na kisei ding hinam ti le, huti le nga jing u ti. Ka pu pa aphau ba mong mong nahi chu. Hitia chu Bijang ten acha agu sese Thangboi chunga tana sah sah ding hi. Ka pu hi mi hat ahi dia, kei noiya pa hi na kilo chu kati. Khatvei thinglhang a in kasah uva, in kam ding. Pasal li in kajon got uva ahile kakipat jou lou ahi. Mi li isol u chu. Kakipat jou lou phat uva kana mo vet uva ahile ama chu ive ding uva ana sol u. Gave mong mong ipi tiu ham ati. Iti dan a tu chan chan nahung lou ham o, ka po jou hi ba tile. Podo, podo ta, achanga an kipo a hung kihung ahi. Ka naopa. Yo, ti ka kivet to ba anung kan ti ve. Iti dan bol tu dan nu tu la, ti nao hi la lai. Dang, hat ta ve na, hat ta ve na, ti. Ajao chu, ai va, ei chu inao hi ja kinuisat thotho hi. Nikhat ka kinah hon na khut lang khat a ka lol an me ei dop chu, ka keng kikhai ding ding hi. Ka u nei ja, imacha ka lol lou nei chu. Na ka nop le ka tha thei nei ta, i koi la a kit chu. I koi la na chu. Nuisat ta, na u kai chu, ka tha ding nei, ti, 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 ti. In dom kit le kichai kit di. Ka naopa hi chana ana hat lam chu ka het lou chu la. Mi li ka kipat doh jou lou chu ama na changa pua pu lhung ke. Anunga keiho ka kivet tua ka kinuisat u. Na. Pathen jal a ipu hatna nana chu mi hat te khat ana kiti tho chu. Ata ba se. Na tutu na ding hin. Ahile, Samson jong chu hat behseh jeng a, pasal sagi gina koi chu, hilanga khat adop a, hilanga khat adop a, khomol a koi khat. Chong chu ahat vangin kho kasa na hi. Anina a, humpi kha akap a, atha a, khoiju ana um phat a an la a, adongmanu neh asah kit chu. Philistine te um phat a thuti aga nei kit a, mi hatpa pat in, mi nepa pat in lhum tah hung pot e kiti chu ipi thuti ham nei seipeh uvin ati kit. Thuti kasei nan het lou vai le na liu diu ahi ati chu. Ahet doh jou lou phat uva adongmanu mama agoi le ahet kit u chu. Humpi kha kau jong kalung adong naipoi. Kalungdon penpen chu sial 300 aga hoi khom in. Ni ni in akan khom in, pha nalai. Ni ni kikah chun meisal khat khat akan in ade in, kalungdong e ti vang chu. Motor khat na nupa uva na delbon na kin ali di di uva. Pathen na pangin kati lam. Hilanga chung de kiti pe pe a, na kicha lam ta na kina di diu chu. In kua va tor khat del jong kigol a, he, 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 kita. Kihoi phut lou lou. Aman sial 300, aga mat khom a, ni ni a mei akan a, meisal akan a, meisal chu aga det kit a. Kaboi dan dan Bible sei hilou le katahsan lou di. Iti kah chu meisal ake a. Iti kah chu sial aga kan khom a. Iti a mei ati a. Anom nom na la hi pha dia, amelmate lou lai a la lut e ti kit chu. Melmate lou lai a ano lut khel khel kit. Na. Eiho la, voh nou khat imat ding le kikin a li, li, li. Hia chu nupa nin voh cha man gon in ajipan agep gep a, kenga man gon le ajinu kam tam. Akenga man o ti le ajipa thang kam in amei a amat le. Ala sui ti chu. Pasal o. Numei thu la nom lou a thang tom lou hi. In chen lou na khat he ti he na. Min. Anumei nu chu thip thim thim ta ding, mi voh cha man chu akenga amat di het sa sa, ga sei kho kho ngai lou. He u, keng a man u, tile khat pa thangchom a mei a mat ding chu. Numei thusei la nom lou tahtah jong atam atam hi. Sirsi a camp bol a kahung pipa evangelist Paogin chu nikhat kajinun, um le bel ho anot thing thing in ahile, lenna bel khat, vanleng bel khat, achung sang thim a um e ti chu, ala pha lou ding kahet jeh chu, ala dinga kagah che thei le, kajinu chu thip thim thim le kalah pi ding ati. Lenna bel te hin la ti, ati phat a la lou a kahung kile kit e. Aman jong pi kati, ati. Ibola balan niti ong. He u, nan la thei dem tile chun kalah ding ahi. Hin la ti ta order nabol jeh chu kalah nom lou e. Galah tang u iti pi si sei vang a chu ta la talou jeng e. Ahile khat nu no. Ahile he u gin, lenna bel khu vanleng bel khu nin la pi thei da ti la e. Numei ho nakin het vai le, najite khu imacha hilou chu. Ibola mol nathoh am tile akin het lou jeh uva nathoh thoh ahi. Sadar Hills langa numei timing he khat um e. Ajipa toh kinah le, ajipa lunghan masanga khu anop nop na kisei ji chu. Uichal jongchal nahi tina le min nanoise da dem. Mi phalou, nang tabanga mi phamo ding kahe he. Mi jong uicha. Ajipan, thibo, thibo, kihung lunghang gel inte. Hichu la, hichu la, mi jong uicha. Nang tabang kahe he. China khat pa kati a mol an kiti a. Sei kit ti, ti le khat nui thip thip din. Sei loi tang o, tang le thip thip. Hiti chun hung hang kit tang o, kajep di din ahi chu. Mol ni du ham, ati le khat. Naji ki chu la, nanop ni, ni that ni lang, nanop nop ni lo thei hi chu mi. Khat pan mol an pai ha. Tukal na khuti kit le namai kha de. Akit le angai ngai. Thu vang thu lou. Na hang hang jing. Ibola thu lou am tile timing ahe di chu. Ajipa lunghan chet le ngai chu kati. Anang ho loi. Najipa lunghan le ngah got lou a. Kan ngot nei te, ni vatang, ni vatang. Ni va lou pu pu le na khut mun hen. Khut mun sanga pang ye ni. Na. Na lo sa le mein tan ka pe lo ni he. Ka kiche e, ka kiche e. Kon nang na khohsah di dan na chu chi tang o. Ka upa jinu jam hat behseh a khat vei na don lou de kati. Ajinga pat a um thei thei e, i kou diu ham i kou lou dem, thip be be in don lou de e. Hung nam te kati le. Ni ngailut pe, ka ngailut pe lou hi poi. Ajam mun behseh ding don da leu hen hung nam te kati. Athu hoi ta kan hil tin an het tin phat a phai jeng e. Don lou de ti. Lha khat kou lou a ka um vai le mi thu an hil a, i hung kou diu ham, i hung kou lou diu ham, hung sei chen u hen an ti te. Um thei de lou piu chu ajam vang va. Na. Ahile ka upan thu aga tha a. E, kei toh kina jam jong ahi hin. Ano mai le hung kihung tou hen, ano hung tou lou ahile ka kou lou de. Daman jong kipe pon te ji second kin kati pon. Ama ano ma ti hin, ano le hung kihung tou hen ti le jing ni la hung leng tou ahi ti. Hung me lut se su jing. Ka upa toh na lang lang an hung um khop khat i tai hi ti. Mi kou ding jong don lou. Tukal, ni vo kit pu pu tang a. Cha ku na khu, jam nung a bol ta lou. Nei na kitin tin, na nop le nang kitin a ti ei ti. Numei bol dan um chu. No, a in langa te le, na len su le le ja chu, kiphau sa. In sei sei leng upa ho kan ban til doh kit di. Hello ha. Ahile Samson chu kalungdon mama chu, Nehemiah kankhom a melmate lou langa aga adel kit kadem. Hibanga thilbol theipa chu, ipi jeh a kipah ham, amelmate, nungah nu Delilah, ana deichat na Delilah, pheichung toh kham ahile he u, hibanga nakilungsetna. Ibola, nahatna thuguh neiseidoh peh lou ham. Khao tha pet sagi ani kan leu chun ka tha bei tante, akan uva, Samson, Samson, thou, nagal teu nge tai le, athoh a kitom le tan ta chu. He u, ibola tuni geiya jou a nibol nalai ham. Nahatna thuguh neisei peh lou ding ham. Hibanga nakingailu a. Gophel khao tha pet sagi ani kan leu chun ka tha um talou de ti chu. Gophel khao tha le sagi a kan vai le, Samson, Samson, thou nagal te hung e te le, ka loipa vang vang chun asei ahile, aga hao le atan e ti. Lom, lom a. Kitom no, kitom e. Ati le tan e ti. Aga mu kha ahile kilom chu kati. Kei sei vang ahipoi, ka loipa sei kasei chu. Achaichaina ipi ti tam. Na tu geiya nei seidoh pi nom nam tile, Pathen toh kikah thuguh toh seidoh tan. Ka sam hi, samchem toh kiseto lou dinga Pathen in eigon ahin. Ka sam tanmui leu chun ka hatna sese bei tante, atanmui pi ahile achonset ga ta chu la. Achonset ga Samson in aneh chu ipi ham. Melmaten akhut akeng akan pen, amit asuhchot peuvin kichepna ana mang tauve. Ve. Ama sese kichepna anei u hile pha dia. Na Pathen kouvin lang taona kimanin, hatna napeh kit lou ding ta, Samson jeh a Pathen kisan min se chu la. Ipi jeh ham Samson chonset ga jeh a. Samson sese amin se pon. Pathen jong min se pha e kati. Achaichaina ama jong kisih behseh, O Pakai, nasoh nei geldoh kit teitei in katao ahi. Kahinna din jong tao tapong kati, kamitchang langkhat phuba beh nei lahpeh nate ahile Pathen jong vang o, lungchang kisih a mi khat tao ahile Pathen ave jou poi, Pathen thangvah in um hen. Tun jong, chonsetna nabol ahile, lungchang kisih a Pakai, nei ngaidam in bol tapong kati nati le Pathen angaidam ding, Pathen athu phat thei bou hen. Ahile chuphat in Pathen in hatna pe kit tan, khom nei sotsah uvin ati le khat ho chun anuisat uva avet u chu, asotsah u chu. Ahile aman jong khom teni chu asot ahile, Pathen in thahatna pen khom teni chu asot ahile, insong chu ahung chim tan. Asunga sese jong athi in ama jong athi tai. Samson in chinia atha hi ahin laiya amitha sangin atamjo tin Bible in arecord in. Ama vang, ahin laiya atha sanga, kati chu amit chot masanga atha sanga atamjo atha in. Ahivanga ama jong thi paipai ta chun. Hia chun asempan, chonset ga chu thina ahung hitai, kapal ngam poi thina luipi len chu ven, chonset ga chu thina ahung hitai. Achonset ga Samson in atahsa jong athi tai ven. Tuni nang jong, naho dohan hei uvin, Pathen chu nelpeh dan ahipoi, nachonset ga, kachonset ga, ichonset uva ahile, ilo thotho diu ahi. Akhuti ahile, ase ibol uva ahile, ase ga ilo uva, apha ibol uva ahile, apha ga ilo diu ahile, tunin ka inkote ho, thilse ibolna jal hao tin apha bol taute, Pathen athu phatthei boh peh u hen. Thilpha ibol uva ahile, apha ga isan diu ahile, ikipa diu ahi. Nacha lekha hoitah in simsah, BA ni hung pass ila service ahin mu tengle, he pastor pa hung o, taona ga mang u tin, natoh ga namu tengle, nang seh seh lou akhote hung kipah chu la. Hichun tunin, thilpha langa aga ilo ahile ei seh seh kipah pon, ivela mi jouse jong kipah ahi jeh in tunin, chonset thil ho, thilpha lou ho dalhau tin apha lang aga ilo teng uva ahile ei seh seh lou a, insung mi, ikhosung mi, gamsung mi jouse kipah theina dingin tunin, thilse ibolnau dalhau tin thilpha bol taute, ajeh chu mihem in aman atutu a ding Pathen athu ibonchauva din phatthei boh peh tauhen. Mihem hina jeh a nikhat cha hijongle, kideisah val jeh a seikhel seival ho Christa minin kingaidam u hitin, iseikhah ho jouseu, khonung chan geiya gadoh din Pathen athu phatthei boh peh u hen lang. Um sunga chena ding dol kache louna, hou ding dol kahou louna, sei ding dol kasei lou, Christa minin nei ngaidam uvin ti chu, achaina pena ngaidam kathum nom ahin, houbung ho jouse, houbung hen lang mimal hijongle, nathilpha bolnau chunga Pathen in lethuhna tua sanga tamjon napeh tauhen. Chan chu kei phat tante. Kipa umin, post te kala konin Pathen thugil kangai uvin. Eiho jouse a dingin thaneipan phatthei boh peh u hen lang. Tuni a phat chaina dingin Ladei Lhena 72. Hiche mipin dinmun in sao hitin, phat chaina taona hi keiman hin nei tang kate. Lungsetna kihom e. Ladei Lhena number 72 lungsetna kihom e sa dingin mipi ding khom u hite. Lal lopi chungnung ahi. Pathen thangvahna nei jing kate, tao u hite. O Pakai, na lungsetna nei chan jal un. Tuni lha ka phan hung sung uva, hahsatna, boina imacha um le hela. Kikhendoh kit thei ta dinga nangin phan hagom kom nei gom peh kit ta jeh uvin na min thengtah kan thangvah ahi. Chumuna kona hung kilhahdoh ding kahi tauvin Pakai. Ka hon lhatnau hi henlang, ka chang lhatnau hijongle.